o soifua le li ia whaftaia fo i lo papa, ma ia vi ia le tua o lo whaorotanga. O le mea lava lea, le ali ia o te vivi atua i ate o i luma o nuese, o te pese atu fo i lo suafa, o le ua whaia le o lo tanga tele i lana tupu. E anga le lei fo i o ia i le na ia whauina, o tāvita lava lea, a toa malana whanau e o i le whaavavau. I le suafa o te maa male alo, male angang pa ia. Amene. Si o tātou vi atu le tua i lona vi inga. Ia fatasi le li mau tau, ia fatasi o ia malou ngang. Folfolanga le tala le leia le li, mai le vangelia pa ia mareko, le ali ia vi ia oe. Mareko lo nam tau pui ono, folfola le fai upu e sful mare fa au li lua sful mare iwa. O le matua, o Ioane le nasa o wawai se ina lo na ulu, o toe tu la ia na ye wauti. O whalongo ai le tupu o Herota, a wā o tā ua le suafa o Yesu. O whaiane nisi, o tūlai Ioane le papatiso na ye wauti. O le mea lea o whaiai e ia o wāwenga. O whaiane isi o e lia le nā. A o isi o whapeane. O le perfeta ia, pe whapei o se tasi o le au perfeta. A o whalongo ai Herota, o na whaiane leo ia. O Ioane le nasa o wawai se ina lo nauru. O toe tula ia na ye wauti, a wasa awina nisia Herota e pue ia Ioane, ma noa noa ia te ia il fale pui. Ona o Herotia le ava Filipo lo nauso. Ina ua fai ava o ia, fai o ia mana ava. A wasa fai atu Ioane ia Herota, e saona e fai ava i le ava lo uso. O lea na ita Herotia ia te ia, na ia fia fasioti fo ia te ia. Au le mawhai, a wasa matau Herota ia Ioane. Ina wailoa ele tangata ami o tonu o ia, male pa ia, sa leo fo ia te ia. A whalongo fo ia te ia, wa atu tele, ai sa whalongo pea male fia. Wo ile aso panga noa, o le aso le whai ai le whamanatunga, o le whanau mai o Herota. Na whai ai e ia le tali suanga tele ia li sili, ma tai o au e tai to afe, ma tai sili o Galileia. Wa uru fale foi le tamateina Herotia, o saa, o fia ai a Herota, a toa mai la tau sa ta oto e ai fatasi mai ia. Ona whai atu ai leo le tupu i le teine, ia e whai mai a tau, se mea e te manao iai, o te avatu lava ia te oe. Wa ia ungani fo ia te ia, so se mea e te whai mai ai, o te avatua lava ia te oe.
e o lava i le vai luanga le mu o lo malo. Ona ulu fafo lea o ia ma fai atu i lona tina. Se ase mea o te fai atu iai. O fai mai o ia. O le ulu o Ioane le Baptiso. Ona ulu fale loa lea o ia i le tupu o tarise o fai atu ia te ia. O te manao ina ia au mai nei lava le ulu o Ioane le Baptiso i se tanoa. Ona ti ngate le ai lea o le tupu. A ona lana au ngani. Ma e ua tā oto e ai whātasi mai ia. Ua ia le ema whai o na whaafiti atu ia te ia. Au a wina loa e le tupu le tasi o le au whaafeao o whai atu ia au mai alo na ulu. O na alua i leo ia ma vai se ina lo na ulu i le whare pui pui. O ia au mai fo i lo na ulu i le tā noa o avane i le teine o avatu fo i le teine i lo na tina. O whalongo ai o na soo o na wane leo i la tou ma ave i lo na tino. Ma tu uai le tunga mau. O le tana le lei a le lii. Ia vi ia oe le lii Jesu Keriso. O le tasi le nei vai vainga o tātou o Samoa. Le mawhai ona weseina mai tātou. Ai ua vele vai vainga ma mea e le a whaina i na oe po au. Ai a whaina ai nuu o a inga ai maise o le kālesia. O nei vai vainga o le mele o le ola fau. Nere i o tangata e mamai ai lea mai. E tamo whai e fau ni mea e whapena o na whaaleanga i uso a tangata. Tātou titilo iai iso tātou o tunu o Samoa. Nei o na pō. O le mea nā le tupu le vai tauni nei. O le mau ai se while mu o le atunu. O le mau ai se while mu o tangata. Ona o le tamo whai o isi e whafauni mea e whaaleanga i le siuso a tangata. E o tātou wa ai o tere na we vesi o nu. We vesi o ainga. Ai ale tātou malo. O le toi ai se while mu. Ona o lea. Tamo whai o isi taitai e whafau mea e whaaleanga i isi taitai. E mesa i tātou whaururunga. Taita ia nuu e kālesia. Ia e meso si o tātou o tunu o Samoa. A ole visiri. O a whaina i e nā oe. O a fia i e nā oe. Ne ai o a fia umai Samoa. E mese foi o lātu nuu o mamau. Tele le taua, tele le misa. Fitena inga. Ma fua mai lava. I le ola fau o taitai. Ina i o lātu mau le pule. Mau o tupe. Au le au ngale nā mara wha moe. E lai o na ola fau le tangata. Ina i whape nā. O na manuia ai o ia. Mena le na tupu pe on tātu whalongolongo iai le vangeria le aso. Toi mai e le tala lea. I le vai se ina o le ulu o Ioane le Baptiso. Asia, le tangata sa tau tala i le mea moni. Tangata sa tau tala i le mea sao. Lai tau tala atu mo sau no atu Ioane. I le mea leanga a he rota lo whapenao na i whai o le muri lua. Whaapo uli. A lea ai. Tau mo whai ai he rotia le nei whawhine. Whapena o na fau se mea ina ia hoti a Ioane. A leo taunu. Leo taunu. Na i ua ina wawae se ina. Le ulu o Ioane le Baptiso isa. O le ngata ina ita i le tautala i le mea moni. Na i mafua ai o na i whawhau le mea. Whapena o na maliu ai. Ma whano ai le au na le atua. A le mea leanga. Wa whaina atua i ma whanau. A wala mai ai i le neita mai teni titi. Lai titi. Le whawhita auri o whawhau ai le mea ina i whapena. O na maliu ai Ioane. Samo ai ma le au whafonga le nei aso. Atono le nasi whamanatu mo i tātou. Nanga o le o tupu. Langa le o peo se me o whaseafi o whapena o na sasau i tutonu se o tātou o tunu. Tātou titile u penga ta whailangi. Tele o mau mea se ese a mese. O whauwhaunga o lo whapena o na whaia e taitai a mese. O i la tau o taita ia nu e kāresia. E mese le malo. Ai talo whai na yalo ma whanau. Talo whai na tupulanga whaiae.
ua whaina ai, whano ai, ono nei whawhitauri. Ia whamnia mai le tua i lana upu whola le nei aso. Tom tau wina i pea e whamanatu e pea i tātou. Tau ono tātou whaia se fua. Tau ono tātou abe seina, le nei mea o le ola whawhau. Le ola whawhau. A wafa maito ina o mātua o mawai atu. So se tangata e ola whawhau. E le ola umi. Ioe. Ia, o se whamanatu nā o se taulongolongo nā mo i tātou. Ina i o tātou wola msoifua. Tātou pātou tai a maise. Tātou titilo ai mo pāwa ai le upu o le atua le nei aso. Pāwha wina ai tātou. Ona whapenale ona maua i tātou whamunianga mai a teia. Te o tātou talo. Le tuolo mātou ta maia, mātou te vi ia pēlo o lofa malo wang le lei. Maise foi o le nei aso sa whea ngai ai o i mātou. Maise o lo o tunu i au mga ruenga o tiute mawhaipa. Whaftai rau pui puinga. O lo mafuteina pēo i mātou i so se mea mātou te whaia. E ui lawana se se maanga sala le tangata le ali e. Ia e mātou te taritonu i lo o lofa tunoa. E te lea sili sila i ni o mātou se mawhali e tonu. Ai manu malo pēlo o lofa. Ia mātou talo le atua. Si o mātou o tunu nei o Samoa e maisio le tā mātou pure anga. Ia iai pe au whaamanuianga mamana. Li lingi mai whaamanuianga lau fio. Ni ave e seina matafi e seina. Telo le anga sala e maise. Telo mau whawhita uri o loftu ina ai pēr whai ngā malanga ki o mātou o tunu. Ono le malosi o le fili ma le ti ampolo. Talo le ali ie le ne yaso. Ia. I tau mamau ma si o mātou o tunu. Ni mala. E meso ni mea e ono a whaina ailu so i fua ma le ola o i mātou. Ai a mātou whaasangatu pē i lau fio. Ma o mātou tuli matai pē. Lau upu fola e mātou te fola ina pē i le aso ma le aso. A o ina i mātou lau whanau. Whamunia mai si o mātou o tunu. Ono Yesu Keriso lo mātou wali i wa mātou wole mo mātou wala o tu inei. I le suafa le tamā ma le alo. Ma le ngang pa ia. Amen.